Engka pepatah makkeda, setiap masa ada orangnya. Setiap orang ada masana. Siddie wettu engka taunna okko tu. Siddie tau engka wettunna. Aga bettuanna ero, sigala-galatta, sijago jiga jago biasata, pasti suatu saat narekko narapini masa puncak, kita akan melewati fase turun. Dalam kondisi seperti ini, seddi wettu matu narekko dena tulle mabbere jamae, bonro mani ko bolata, yengkalinga tebbang, eloki fakedo aleta, eloki makkajeta, samanna de'na narulle kapeni limatta, mammulani de' nulle kedo ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala aidan, wa ji'a yauma idzin bi jahannama yauma idzin yatadzakkarul insanu wa anna lahu dzikra. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yauma idzin la yu'adzibu adzabahu ahad wa la yusiqu wasaqahu ahad. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, teppajaki sukkuru maraja masse sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, to pada engka nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala disingeng kesempatan nikmat iman, gangkanna to pada engka maneng hadere menunaikan kewajiban kita, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Makkotoparo paimeng salawat mappassalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin yang dirahmati Allah, Imamul Ghazali pernah mengungkapkan makkeda, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Iyaro linoe allonrumannai, yare'gi dare'-dare'na ahera. Ketika iya lino yangga'i makkeda dare'-dare', sementara kita ini manusia adalah khalifah, maka posisinya fada itu laona akkalarapangenna idi rupa tauwe, faggalung manekki tu, paddarekki. Iyatu narekko to maddare atau to maggalung, pasti engka tu taneng-taneng pada ipiara, pada irawa-rawa, mappamula ura, bata, daunna, gangka mabbuana, gangka riengngala. Pertanyaanna, kegenaro riaseng taneng-taneng? Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya riasengnge taneng-taneng, iyanaritu sininna amala madeceng engkae rifigau. Mappamula ibadah sehari-hari kita, termasuk ibadah ritual kita, kesempajang subuttai, sempajang lima wettu, sempajang sunnah, puasa wajib, puasa Senin Kamis atau puasa sunnah lainnya, termasuk passidekkata. Iya manennaro sitongenna taneng-tanettaro. Makanya, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu narekko to marawa taneng-taneng, yang paling utama itu jolo ammula-mulangenna ero narekko to mattaneng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi mappammula ura, Harus madising maneng fero, apa iya dokko ure'e malasa, ya, maka amo pekko bateta ro pupuki-pupuki narekko ure'e bermasalah, maka de'to nulle makanja iyetu taneng-tanengnge. Pada-pada itu narekko engka ase nala cella tu. Nasengngi te riolo cella pance, alhamdulillah de'to nanangko runtu makkukue. Sitongenna tu ure'na bermasalah. Biasa ucoba-coba muddu iyero madisingnge sibawa nakennae cella pance. Iyero ure'na ero madisingnge segar, turi makkure baru. Itosi ero nakennae cella pance, turi macella pada ko taisengeng. Nah, iko makkoniro keadaanna ro, icomoki, icomoki, penga makkikkimi. Nah, makanya perlu ibura-burai. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertanyaanna, ketika amal, iyaro amala madecetta yanggai makkeda taneng-taneng, berarti engka tu farellu jolo ifakanjaki. Ure'na iyaro amala madeceng, aga ure'na ero dasarna pondasinna, degaga laing sangadinna appassewwangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakessingi jolo akidata. Aga akidata di sellengnge? Dua. Nomoro seddi, iya jeppui la ilaha illallah. De puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, iya jeppu toi makkeda, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nai Nabi Muhammad suro mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Inilah dia akidah kita yang disebut dengan tauhid. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa magai iya nokko bermasalai, bahaya. Jangan sampai manrasa-rasani pasipulung amala madeceng, makanja ibadah-ibadah sunnata, tapi naikia ri lalenna atitta engka mopa yangga makuasa yang dapat memberikan keberuntungan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka maruttu maneng ero. Gangkanna malasa manengngi taneng-tanengnge, gangkanna degaga matu riduppa ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang pertama itu perkara iman, perkara tauhid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pentingnya memelihara yang namanya tauhid ini, kalimat la ilaha illallah. Riolo di zaman Rasulullah sampai zamannya sahabat-sahabat, tabi'in, tabi'in. Bahkan setelah beberapa generasi setelah itu, mati-matian te pertahankan ritella akidah. Bayangkan, pernah mungkin saya sampaikan, makkeda ketika terjadi perang salib, itu dimulai pada tahun 1095, berakhir pada tahun 1291. Itu kurang lebih 196 taung berkecamuk itu. Itu perang terpanjang dan masif yang pernah terjadi di dunia. Itu berlangsung beberapa generasi penguasa, dan pada akhirnya peperangan ini dituntaskan oleh seorang raja yang bernama Salahuddin Al-Ayyubi yang mampu membuka kembali pintu Yerusalem. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kurun waktu hampir kurang lebih 196 tahun peperangan itu, siselle-selle sellengnge sibawa Nasranie menang. Kalau dalam sejarah itu kemenangan pertama itu diraih oleh tentara salib. Akor siselle-selle, pura si mennang sellengnge kala si, pura si pakala lai kala si, begitu. Seddi wettu. Kanengka wettu narikala sellengnge. Maka sempat tertawan, ditangkap tiga jenderalnya, tiga opsirnya pada waktu itu ditahan. Wettunna meloni eksekusi, sempat perdana menterinya ini Nasrani melapor kepada rajana, "Raja, engka tellue, aga na megorangi, tellue jenderalna sellengnge. Eloki ga langsung puno, eksekusi, pancungi atau pekkoga menurut idi?" Makkedai rajae, Eko rusang, eksekusi, pancung mamancung, anu cinampa mo itu. Iye wakkada iyana, letta toni allona, tapi belo ka jolo seddingnya bereksperimen. Kada pekko yasa raja. Icoba-cobai, pekko carana nairisseng makkada kega gangka teppa'na iye lokko agamana, kega gangka kesetianna okko nabinna sibawa okko rajana. Coba-coba gare, janciangi tellu. Yeko mulle moi naseng salai agamana ro, tellu mujanciangi. Agero janji dia dengan pangkat. Suroni jelloi matu jabata kega napoji. Yang kedua, janji dia dengan harta. Kemudian yang ketiga, suro toni jelloi kega makkonrie napoji, alamaneng sininna mupojie. Jadi harta, tahta, dan wanita ijanciang. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirnya Perdana Menteri kembali memanggil iyanange tellu jenderale, kemudian disidang di ruang terbuka. Dipanggil jenderal pertama, "Wahai jenderal, makkokkoe dua meni pilihanmu. Kalau kau mau bertahan dengan agamamu dan keyakinanmu, manessa mate no essoe. Tapi saya dan raja saya masih bermurah hati. Yeko meloko salama, gampang mo. Yang penting sadiako salai agamamu dan ikut bergabung dan bersumpah setia dengan kami, maka pasti kami jamin kamu akan hidup. Bahkan bukan cuma sekedar hidup, tellu fasilitas yang kami berikan, harta, tahta, dan wanita, silahkan kau pilih yang mana engkau sukai, yang penting salai itu agamamu sellagi." Tappa mappebali mana jenderal pertama. Makkeda muasagama jero pale loka ko berperangnge bela agamana Puang Allah Ta'ala, jaminannya adalah nyawa bersimbah darah. Netia usalai ko bolaku, iko aku motu janciang napangka usalai. Dua tellu mato beneku usalai. Tapi yang makkokkoe loka akko riona Puang Allah Ta'ala wakkatte apa upaham makkeda ribadaku de baja genna kasi. Kesalahakku sibawa dosaku liwa eganna. Tennapodo saya berperang di sini, berjuang membela agama Allah, bersimbah darah. Syukur-syukur kalau jihad di sini, tennapodo gara-gara iye jihad saya, tennapodo naddampengka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala gangkana namaseika. Iyemiro akkattai, "Wahai jenderal, sudah, tidak usah banyak tanya lagi. Suroni algajomu, tappe'ni sija allokku, saya sudah rindu dengan Tuhan saya." Apa yang terjadi, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Matteru algojona pancung, langsung berpisah kepala dengan badannya, menggelinding kepalanya, terpisah jauh dari badan. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nappitangngi akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakkulle-kullena massaranni ulue sibawa takkale, nulle mopa mangaji. Aga nabaca ero wettue? Cappa'na surah Al-Fajar. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Ternyata yang dia baca adalah ayat-ayat orang yang beruntung yang mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu manessani suruga onrengenna. Nah, yenange cappa'na surah Al-Fajar e, ye salah satu ayat yang banyak juga fadilahnya. Termasuk narekko engka silessureng selletta, last one istilahna jero. Menjelang atau menghadapi yang namanya sakaratul maut, padahal wettunna biasa madisi magala, itu pabbere jama ladda kasi. Puasanya mungkin banyak puasa sunnahnya, nalatai Senin Kamis, nalatai puasa tengnga uleng. Tapi magi wettunna kasi melo mate, sempat malasa cinampa, nainappa wettunna lassuanero, samanna pusai. Ya. Marejji-rejji kasi nabaca ro kalimat la ilaha illallah, maka farelluki mappakkaluloa tau. Jangan berburuk sangka. Makkada kenapa, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa bisa seperti itu? Makkada tasaggame makkada, mega malaika maddaferi tau matappae narekko makkada rumah dedekna, lebbi pieganna setang itu. Sininna ponggawana setangnge nakiring maneng ero wettue, nala kesempatan terakhir ya, Pak, magai wettunna mungkin madisi magala, setan tak mampu menghalanginya ke masjid. Wettunna de'na naberdaya makkoro, maka kesempatan setan mengirim pasukan terbaiknya untuk papuse lafu tauwe. Itipu niko setangnge. Pung Aji, magala ko tu biasa lo mabbere jama. Sumbanganmu luar biasa. Tapi biasa tu muasa makkada suruga pendapatanna narekko makkoro, itani he, ke naraka paccallami. Degaga sia-sia maneng bitu ibadah gangkanna kasi pusa. Nah, makanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko tollomi tau mafakue, salah satu padilanya tadi sapa'na surah Al-Fajr, ibacakan ero ko doccidinna ro. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Narekko makanjani tita keadaanna ro samanna mammulani faja-faja pusa, maka ilalengenni kalimat la ilaha illallah. Narekko purani laleng kalimat la ilaha illallah, natakko nabaca mani aciceng, aja natapakkoling. Ya, jangan sampai tapakkoling matu, de nalettu kalimat la ilaha illallah. Jadi ko itu, jadi ko purani talaleng kalimat la ilaha illallah, ko nabacani cicang, aja na tapakkoling. Sudah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi tellu tonrangeng tu idi sellengnge naboro ladeki setang. Engka maneng tentara terbaikna setangnge akkiringeng lo mewaki, kegero. Ketika menghadapi yang namanya sakaratul maut, ketika dia sakit, kemudian ketika dia tertimpa musibah, engka maneng ponggawana setang ko tu. Ketika kita tertimpa musibah, misalnya na bangkerroki, nakenna kiamat ya, engka setangnge tu berusaha ko carana, seakan-akan kita tidak menerima musibah itu, gangkanna kota leccu-leccu manenna. Meratapi kepergian mungkin saudara-saudara kita atau keluarga dekat kita. Termasuk narekko malasaki, kemanni ponggawana setangnge maddeffe ko tu. Apa magai, iyetu narekko malasai tauwe, tania tu bawa watakkalena malasa. Amo teppe'na maccio to malasa. Karena nalurinya orang yang sakit itu tu remelo ya masija, masija majjappa, gangkanna kura-kura sabbara, biasa tu nigi-nigi engka lo mite, nigi-nigi maffagguru, natarima maneng faffaggurunna itu tauwe. Yang menjadi persoalan, pekkoni narekko tau maffagguru tana tau fassempajang. Jangan sampai tau lassoanna tappa ifaggurui agaga de nasicocoki agamae, ataukah musri-musri misalnya, nafapura namo najama ro jamange tappa game over toni. Maka nacapuri kasi ja, padahal decenna matottonga. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi itu sangat menganjurkan idi tau madisinge loki siarai tau malasata. Begitu tingginya penghargaan Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap orang yang datang menjenguk orang yang sakit. Aga naseng Nabitta, nigi-nigi tau naseng salai bolana akkatta melo siarai tau malasana, fada itu narekko jokka-jokka ri lalenna suruga sambil memetik buah-buahan di dalam surga. Narekko iyaro tauwe takkappe ko bolana tau malasae ri wettu alakele'e, maka 70 sebbu malaeka mello doangngi asalamakenna gangka ri wettu arawengnge. Narekko ero tauwe takkappo ri bolana tau malasae ri wettu arawengnge, maka 70 ribu malaeka mello doangngi asalamakenna siba mello dampengi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala gangka ri wettu alakele'e. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa perlu kita menjenguk orang yang sakit? Karena memang seperti itu. Patu ko malasa te kasi, malasa to iye tu kasi tafa'na. Tolona mitai. Jangan sampai engka tollo celleng na de na makanja tafa'na sakka ni kasi fagguruangngi. Makkedai, magaki, mitetta ditandai nangka tolo masi'e. Makkeda naje malasa ladda kasi lasureng, makkedai makkoto tu lasanna bali bolaku tu. Makkeda magani gero bali bolamu, makkeda, madising ni wita, loni mabbalu pasae. Loni majjama-jama lino femeng, makkeda pabbura aga nanre, kada detto je wita na mega pabbura, bahkan detto lo nalo maddottoro, makkeda aga pale napugau na madising. Makkeda angka'na najama maneng ero attau riolonna ro. Lo maneng sappa iyaro nenena de nissengngi. Lele maccella-cella tallemma okko tu. Purana manamo nakunjungi ero, madisingni. Gangkanna makkadaga pi nabu, makkada engka to je wita turu naloi tau ekkoro copo-copo bulu, bawe bembe ekkoro. Nappa nagere nanre sipulu ekkoro pura maneng mi najama ero madising. Apa yang terjadi? We najama togang ero silalona pura najama tappa game over mate. Naccappuri ja. Yapo ko passampajang lo mite to makanja keyakinanna lo kunjungi we, napasabara kasi. Makkeda malasake, makkeda makko, makko, oh. Makko mato tu lasanna biasa. Bahkan maladde panai di pammasena Puang Allah Ta'ala. Sabbarai sembari berikhtiar berobat untuk sembuh pammasena Puang Allah Ta'ala. Naruntuni newe sicoco iyaro sabaero. Sicoco'i lasaero sibawa sabae, dan pada akhirnya masekko Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, madising. Sebenarnya harus seperti itu. Maka yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maladde tu maraja appalanna narekko tolong mita tau malasa. Termasuk ada-adanna ko tolong mita tau malasa, efekkero, koddingi engka tawicca-wiccang, anre-anre. Tapi engka fatwa kontemporerna ulama ta makkokkoe, makkeda itu yasengnge anre-anre tu, wedding matoi sele, aga passelena, ampello. Iyaro ampello ero tania ampello bawang, engka ise'na. Apa magai ko malasa tauwe, tania watakkalena bawang malasa, keyakinanna maccio malasa, bahkan amo dompe'na maccio to malasa. Amo pekko sogina tauwe narekko mettani malasa, apalagi lasa mawerre, apalagi ko terlo toni maccuci darah setiap minggu, ai. Malasa maneng itu lettu dompe'na tu. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tolong mite to bawa, apalagi nangka to malasa na degaga BPJS-na. Ai, naraka paccalanna lino itu. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, jenderal pertama apa yang dia baca? Cappa'na surah Al-Fajar. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. We, ayat-ayat surga dah baca. Dipanggil jenderal kedua. Jenderal, maga tu mita? Kani anggotamu elo jolokku he. Yeko meloko pada-pada totona yero, mate ko di atas pedang algojo saya, maka keddo-keddono, bertahanno ko agama sellangammu, tapi narekko meloko manyameng, mendapatkan harta, tahta dan wanita, silakan gabung, rubah keyakinanmu, tinggalkan rajamu, pemimpinmu, ikut bersama kami. Aga napau makkeda aja na mega bicara, Pak Menteri, Perdana Menteri. Pancu bawa na masija. De na usabbara sedding elo susu langgotaku. Saya sudah bayangkan dia disambut oleh malaikat-malaikat Allah, disambut oleh bidadari-bidadari yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gere bawa na masija aja na mega pakkutana. Mattilingi Perdana Menteri, kuasangi nange, jangang-jangangi nange mariolo, lebbi jangeng pinasa munri, dena namelo itanai. Nah, hadirin rahmati Allah, matterui pancu, terlempar kepalanya, berpisah jauh dengan badan. Tapi meskipun begitu, napitatto kuasanna Puang Allah Ta'ala, ternyata dia masih bisa melantunkan ayat. Aga tosi ayat nabaca ye, ternyata dia baca ayat surat Al-Qiyamah, ayat 22 dan 23. Aga nabaca, "Afaman haqqa alaihi kalimatul azab, afa anta tunqizu finnar." Ternyata hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga senang. Yang dia baca itu, "Wujuhun yauma idzin nadirah, ila rabbiha nazirah." Aga bettuanna ero? Pada waktu itu wajahnya berseri-seri melihat Tuhannya. Ternyata dia juga baca ayat-ayat penghuni surga itu, surah Al-Qiyamah ayat 22 dan 23. Dan pada akhirnya syahid dan sudah pasti tempatnya ada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiba gilirannya jenderal pertama. Nappa ini ta Perdana Menteri e mangololokko alena. Micawa cabberu memang mite Perdana Menteri. Depa nakkutana menteri e, makkada memang ni alena mattetteng ri tanae, makkada Perdana Menteri, de tia upada ero anggotaku dua ya, muasagamma ka pada ero. Iya ria de melo makeddo, iya wedding mokka yatoro. Daripada nasa bertahan aku agamaku, reko manessa metu jancimu lebbi na itu. Manessai daripada ero ahera-ahera belum tentu. Manessani itu he. Lebbi rimoi hidup di dunia ini menjadi apa-apa daripada tidak menjadi apa-apa. Lebih baik punya apa-apa daripada tidak punya apa-apa. Kan manessa itu. Makkada mauke, saya ikuti agamamu. Makkada taroni pale jolo loka laporo ko rajaku. Kenrono kampong melo ipancaji bupati, kenrono kampong melo ele jabatan. Weh, bergembira hatinya. Lalu Perdana Menteri, "Wahai raja, saya telah menunaikan tugasku. Dua jenderal dari tiga ini ternyata mereka bertahan dengan keyakinanna, makkeddo-keddoi, dena melo sale agamana, dia tidak mau mengkhianati rasulnya, dia tidak mau mengkhianati pemimpinnya, dia tidak mau mengkhianati saudara-saudara muslimnya. Tapi ternyata engka ciddi melo macciokkoi dan siap membantu bersumpah setia dengan kita." Makkedai rajae, "Unoi, uno to itu." Kada, "Pekko yasa raja, talesseri tu jancitta, wasennangnge pura tajjanciangngero tellu ero aga-aga ro perkara ro." Makkada, "De, muasagame makanja-kanja sipa'na itu dari ketiga jenderal ini, iya itu kaminang maja sipa'na." Bayangka onro jana sipa'na, masa dia rela mengkhianati rasulnya, rela mengkhianati rajanya, mengkhianati saudara-saudaranya, meninggalkan keyakinanna gara-gara persoalan harta, tahta dan wanita. Sitongenna dari ketiga ini, iya tu paling maja kedona. Seandainya dipatuo nangngero duero, saya lebih hormat, lebih memilih yang dua tadi itu daripada ini yang satu. Kenapa? Ini yang dua orang punya prinsip, punya keyakinan, punya kejujuran, rela mati mempertahankan keyakinanna daripada nangis di sampah masyarakat. Hari ini bersumpah setia dengan kita, baja sangadie, narekko engka to menawarkan kesempatan yang lebih baik daripada yang kita tawarkan, pasti amo idi nahianati to. Makkada makkoro, makkoro, jadi mage, uno toi. Oh, lisu pema Perdana Menteri. Makkada magani tu, kenroni penempatakku. Penempatan, penempatan. Mate tokko, kada pekko yasa. Ulesseri tu janci, maka de mate ko. Makkada rajaku, iko na tau kaminang maja. Makkada mawasengnga maja, ternyata ko pengkhianat. Allah kama ele ko kesempatan, engka to janci ko model lebih baik dari kami, maka moi di manyena to, lebbi ko yunu memenno. Makkada, jaji tu pale gaga patujuanna, sellengnga munu tokka, wacciori ko munu tokka. Jadi pakke bani pale, taroka lisu pemeng mancaji selleng, taroka toba jolo, palabaka pemeng masyahada. Ipalaba masyahada. Wettunna masyahada, maccaccani Puang Allah Ta'ala. Aga napau, "Asyhadu alla ilaha, asyhadu alla ilaha." Marepa napakko oli syahadana, de namelo matteru. Bahkan yero asyhadu alla ilaha, iko bettuangi makkeda, "Degaga yaseng Puang. Usabbi degaga yaseng Puang." Mangingi algojo itu ro mangkalinga asyhadu alla ilaha, de namelo lettu. Diangkat pedangnya, dipancung, terlempar kepalanya menggelinding, berpisah jauh dengan badan. Ternyata nappitatte kuasanna Puang Allah Ta'ala, nulle namopa mangaji. Aga nabaca hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata dia baca surah Az-Zumar ayat 19. Agero, "Afaman haqqa alaihi kalimatul azab." Kata lu pakkoling. "Afaman haqqa alaihi kalimatul azab. Afaman haqqa alaihi kalimatul azab. Afa anta tunqizu man finnar." Ternyata yang dia baca adalah keadaan-keadaan penghuni neraka, orang-orang yang telah ditakdirkan menjadi penghuni neraka dan tidak bisa diselamatkan oleh siapapun. Hadirin rahmati Allah, meninggal naccappuri deceng, padahal ettana manrasa-rasa beribadah, bahkan sempat ikut berjihad bertahun-tahun karena tak mampu bersabar mempertahankan iman. gangkanna naccappuri ja. Itulah mahalnya dengan yang disebut dengan akidah, mahalnya yang disebut dengan mempertahankan iman. Iyaro nomoro siddi narekko to mattaneng-taneng, dasarna jolo ifakanjaki. Kemudian, iyatu narekko to mattaneng-taneng, makkeda to matoa riolota, iyako meloki makessing duppana taneng-tanetta, musti mabajapa na mawolo. Kega yaseng mabaja na mawolo? To matinulu aja tamangingngi, aja tapaccau-caureng, sabbarakki. Bettuanna baca, iyatu narekko to melo manyameng tu, aja tu ri to manyameng. Kega maksudna, iko to melo manyameng, aja tu ri to melo manyameng. Bettuanna baca tu, de tu gaga tau manyameng, iyaro tu melo bang manyameng, musti passa-passa falewe. Bayangkan ya hadirin rahmati Allah, idi fabbalu-balue, narekko de na passa aleta, narekko tinroi melo iturusi, niga na tau de na manyameng tinro narekko wettu subuh di mape, tapi na karena to melo manyameng, to melo fada te, ipassa-passa aleta, kure-kurangi tinrota, kalamana to moto tette 2 mappassadia. Iya nangka pabbalu apa, pabbalu roti werre, turi tinrona naturusi, tette 7 pi nappa melo mallama, ih, masso manenni tauwe nappa manasu itu rotimmu. Iya de noto masubu, denniari sadia-sadia mappassadia, ih, de nulle tarala itu. Apa make ko roti werre napa tammele itu palangganna tu. Ko tette 7 pi nappa melo mappattuju, pada salama. Iyana ritellaro hadirin rahmati Allah, iya ko to majjama-jama, lino lagi musti ipassa-passa lewe cedde. Ikura-kurangi ero tanggae manyameng supaya to manyameng mapagangkanna. Makko matero narekko urusan ahera. Ko makkedaki tau mokka matu suruga narekko melo i Puang Allah Ta'ala, de to na melo narekko de mupassa-passa lim, de tu na melo Puang Allah Ta'ala. Pekko yaseng passa-passa le, pada ko suwi kamma cakke. Apalagi bosi-bosi. De lagi na bosi macakke ko suwi, tapi ipassa aleta, apa ko tinrona mate me turusi, amo latte tette 7 le to matinro. Narekko de gaga pataddu. Tapi na karena meloki manyameng ri siro monrinna Puang Allah Ta'ala, ikura-kurangi ero yangga e manyameng. Kura-kurangi tinroe. Bosi yale teddutta, macakke ki yale jiketta. De tulle mante mallalengnge, mabela-bela bolata, yale motorotta, bosi reddai nengka otota, passu yale otota. Barakkammeng iyaro otota ro mancaji sabbi, makkeda yattu mantara biasa wettunna bosi redda. Sininna fasilitas tapakewe tajokka lao masigi, mabbicara maneng mati tu, mappammula salisapetta, bottopeta, sandalatta, termasuk wae jennetta ri bolata, iye maneng tu matu mabbicara mewaiki ketika Allah dan malaikatnya bertanya kepada kita. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ko to mattaneng, mabaja na mawolo, taneng-taneng, narekko turi bolomi, boloni wawa, dene bajai pakkamu, pakkedai commo, narekko mega serrina koro tappa sattu, ho, tania tu taneng-tanengnge maneng manrei tu bubue, aga-aga pale serriemi manrei, makko matoro, narekko ibajai, bajai de nengka ijampangi boloi kala, dan pada akhirnya makalle mate pagangkanna. Nah, itulah artinya makkeda sabar dan istiqomah dalam menjalankan amal baik kita. Biasa kapang orang pe makkeda itu kanja'na narekko to mappanennungeng istiqomah. Namanya manusia itu engka maneng masana tauwe. Engka pepatah makkeda, setiap masa ada orangnya. Setiap orang ada masana. Siddie wettu engka tau nokko tu. Siddie tau engka wettunna. Aga bettuanna ero, sigala-galatta, sijago jiga jago biasata, pasti suatu saat narekko narapini masa puncak, kita akan melewati fase turun. Dalam kondisi seperti ini, seddi wettu matu narekko dena tulle mabbere jamae, bonro mani ko bolata, yengkalinga te bang, eloki fakedo aleta, eloki makkajeta, samanna de'na narulle kapeni limatta, mammulani de' nulle kedo ajeta. Iranungi mani bawang, terri marenni mani bawang ati mangkalinge pabbangnge. Makkeda we biasa wettukku madisi aleng aga lako Puang Allah Ta'ala, de falaba te bari masigi, nappa ka jokka memang nalo masigie. Terri marenni mani ati we kasi narapi tongenni wettukku, iya tongenna nasengnge setiap orang ada masanya. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, siddi tau mateppe ketika dia beristiqamah, wettunna madising turi naggangkullangi jama jama-jama decenna, apapun yang terjadi saya harus sampai di masjid berjamaah. Naggangkulleng kasi. Gangkanna pada akhirnya, narekko narapini masa-masa yang seperti ini, sudah bisa lagi ke masjid karena persoalan umur atau karena sakit, maka Allah bermurah hati. Bagaimana Allah bermurah hati? Tungke-tungke tama wettu berejama'e, turi lolongeng toi alena affala berejama masjifu, dena nalo masigi'e. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala, ampe toro kasi dena malesi, matoa kasi, malasa kasi. Na seandainya de uwarengngi lasa, pasti naggangkulle lettu masigi'e. Iyanaro narekko istiqamaki, yapo narekko tacica-cica metto mello masigi'e, de termasuk. Ibanna lo masigi ko Juma'i atau malleppe banna lo masigi, de na termasuk. Itu mi termasuk tau yang selalu istiqamah mappannennungeng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir sekali agero. Iyatu narekko to mattaneng-taneng, musti to mappunnai sappo, naseng to Bone, naseng tau Rappangengnge palla. Jadi ko to mattaneng engka palla'na, engka pallawa-lawana. Jangan sampai meloni pane barellewe, meloni pane asewe, nengka tedonna bali dare'e sibawa galunna bali dare'e, asenna, tedonna bali galungnge tama manre makkaja, gangkanna sojang nyawata sapuri pala magi, de metto aga-aga palla'na, aga palla'na mala madecetta, degaga lesseng gadinna akhlak yang baik, pangkaukeng madeceng lao ri padatta ripancaji. Iyetu sipa madecengnge mancaji palla ri tujunna mala madecetta. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah pernah bertanya kepada sahabat-sahabatnya, "Wahai sahabat, missagga niga tau yaseng bangkero? Missagga yaseng al-muflis, tau bangkero?" Sahabat mette, "Ya Rasulullah, yasengnge tau bangkero, tau pura mega dui'na, mega waramparanna, naluru cappu metti rapa degaga monro." Maka cocok mate tu, tapi yasengnge tau bangkero, tau siladde beribadah makkareso ahera, tapi sayangnya tania alena duppai ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, alena mattana, tapi tania alena duppai, magai, dena makessingi pangkaukenna ri padanna ripancaji wettunna beribadah, mega ladde tau napaddiri nyawana. Gangkanna matu mega passinge'na. Biasa kitu poda makkeda, itu yaseng appalang basa kassara'na dui. Iyatu dui duang rupa, ipake mangelli sibawa makkabaja inreng. Iyatosi yasengnge dosa ri padatta ripancaji, basa kassara'na inreng, musti waja. Narekko de tawaja ri lino, musti waja matu mappassilolonge ko ahera. Na iyana mancaji persoalan matu, mega tau, mega ladde dui napole wettunna ri lino, apa mega jama-jamang aheranna, maga sisenna narapi wanua aherana Puang Allah Ta'ala, de napaja takkapo passingenna jolo-jolo Puang, mega mupa tu sangkutan nokko ya, maga punna solang nyawaku napaddiri atikku, makkeda Puang Allah Ta'ala, ala maneng appalanna hajinna, cappu mette appalanna hajinna, mette simon ri bolana, e Puang, pura tokka ya, Puang napaddiri nagau bawa Puang, makkeda ale appalanna sempajanna, mette silota bolana, e Puang, pura tokka ya Puang, makkeda Puang Allah Ta'ala ale appalanna puasana, mate sirija bolana Puang, pura tokka tu na bebeka Puang, pura tokka napakasiri nagau bawa Puang, manengka mana tau ko mate puasa mana dega pintili na timunna Puang, iya ko mate mabbere kada makaddang metto aro yang peddi cakko-cakko, narekko mabbahasa Puang, e Puang, meloka menuntut keadilan, magai de metona kene lo dampa napa mate Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ala maneng appalanna cappa sidekkana. Cappu maneng appalanna mala bedecenna, cappuni duina napake makkamaja inra. Ternyata depa namelo paja takkapo passingenna. Ya to Puang, ya to Puang, ya to Puang. Kada Puang Allah Ta'ala, pekko je caramu tiko makkareso tu. Ojak-ojang foliam. Egana pole biasa wettumu ri, upake maneng makkamaja inra. Sementara passingemmu depa namelo paja takkapo, pekko niko maka itu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, untuk menunjukkan rasa keadilanku, ala maneng ijana to puremu aja, ala maneng ijana to puremu gau bawang sebagai pakkamajana, iko male dosana, neko soppong purenge muttama dan neraka paccallakku. Iyana ritella tau rogi, naseng Nabitta, tau bangkaro naseng Nabitta, magai. Wekko pigau'i amala madeceng, de napasibawai ritella palla. Aga palla'na amala madecetta? Iyanaritu pangkaukeng madecetta lao ri padatta ripancaji. Jangan sampai sigarusuki makkareso, natania idi matu mappassangki ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillah. Saya kira itulah sempat kami sampaikan, mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.